Komandu PNTL hamutuk ho Autoridade Munisípiu Dili hala'o limpeza jerál iha tasi-ibun. Atividade limpeza jerál ne'e hanesan parte ida husi preparasaun Komandu PNTL nian ba komemorasaun loron PNTL ba dala 24. Komandu PNTL servisu hamutuk ho Servisu Saneamentu Munisípiu Dili hahú limpeza jerál ne'e husi Pantai Kelapa to'o Bidau Lecidere, tanba tuir komandu nia haree, área tasi-ibun nakonu ho fo'er, hodi halo ambiente la saudavel. Lixu sira-ne'e barak liu prodús husi komunidade ne'ebé seidauk iha konsiénsia hodi soe lixu iha valeta no mota laran. Nune'e bainhira udan monu rai, mota lori lixu sira-ne'e tun hotu ba tasi. Jerál mak ita halo iha be terrenu, mak hahú iha Pantai Kelapa, ita to'o iha fatin ne'e, husi ba to'o iha Nene Largo. I depois, dia 22 ne'e, husi ita fokus iha fatin serimónia nian. Tanba ne'e maka atividade limpeza jerál ne'e, monu iha sesta ita hili, iha dia 15 de março ohin, envolve mós husi autoridade ne'e munisípiu, Exelénsia Prezidente Autoridade, ho ninia estrutura tomak husi Dili, i unidade espesiál sira, Komandu Munisípiu Dili, i mós ita-nia oan alin estudante sira husi universidade no mós eskola sira ne'ebé maka iha be Dili laran. Para nune'e atividade ita hala'o iha ámbitu komemorasaun dia de nossa PNTL ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste. Ita hili iha tasi-ibun ne'e tanba iha tasi-ibun ne'e hanesan objetivu ba ne'e turizmu ne'e. I depois iha fatin públiku iha loos dalan protokolu. Entaun, normalmente, agora tempu udan, ne'ebé udan sira-ne'e mota lori fo'er sira tun hotu mai tasi, entaun tasi onda sira-ne'e bá fali masa sira fo'er sira, entaun mai fali ne'e tasi-ibun. Tanba ne'e mak ita-nia alvu limpeza ne'e ita hili iha tasi-ibun para nune'e ita bele hamoos iha tasi-ibun, hodi nune'e ita-nia maluk sira turizmu sira mai karik prontu haree ambiente tasi ne'e di'ak, tanba ne'e iha kapitál, ne'e iha sidade ne'e kapitál nian, entaun ita presiza eskolla fatin ne'e para nune'e limpeza. Apoiu husi administrasaun munisípiu Dili, ita mai servisu hamutuk ho PNTL, hodi komemora loron ba PNTL nian. Atividades ne'e halo limpeza, tuir karta ne'ebé ita simu husi Pertamina mai to'o BJHB. Agora, saneamentu rasik kamioneta rua, PNTL fó tan kamioneta ida, hamutuk kareta tolu. I ita ko'alia ho kompañia responsavel ida ne'ebé foti lixu iha zona ida-ne'e, kompañia Nelses, ita husu tan nia kareta rua para mai apoiu ita hodi tula lixu sira-ne'e ba tiba. Antes ne'e, governu anteriór kria ona lei balun atu iha loron sesta kada semana, funsionáriu ka entidades hotu tenke halo limpeza jerál iha bairru, suku to'o postu sira iha kapitál Dili no munisípiu sira, maibé programa ne'e paradu. Abraão Amaral, GMN.